Segenap warga Kabupaten Bekasi bersatu hati berpadu bakti, Pancasila falsafah mengabdi demi jaya pertiwi. Ciptakan kehidupan aman, tertib, sejahtera, selaras mempesona dalam segala, berlandaskan Undang-Undang Dasar 45 dalam ridho Tuhan Maha Esa. Segenap warga Kabupaten Bekasi terus maju karya kibarkan panji menuju kejayaan abadi, swasembada wibawa mukti. Bergerak tegak pasti seiring laju pembangunan.